Meekhal Matam Da shel amadi chei piduna bot khombada miyamna pangthakhiduna Meehut Khanba Heihoudrabadi tung da Leibak Kairaba Matam Da Meeyam su Leibak Thugaiba Yaobaga Chap Managani haina Maheshwar Thounaojam na haikhre. Maheshwar Thounaojam na leptana changsilakpa punsinbagi khongchetki saruk ama oina top khongnang khong pungdongbam nongren phaknung na chingba mafam sengda pangthokhiba mifamda wafam ase mahakna haikhibani. Mifam aduda mahakna makata na hai border ngakliba army singna khulai matik chana paibagi maram karigino makoi matam ama hektada yeknabaga lanthengnabagidamak ngaiduna leiba ngaktane Manipur asisu India gi border da leiba state ama oiba khakta natana lengaklonda matam kayagi mamangdagi soiduna lakliba asi yenglaga Manipur gi miyam maru oina politicians sing adumak sem saduna leiba tangai fade Manipur da hojik thokliba lan ase matam ama hektada political gi oiba lan oirakpa yabagi oithokpa lei luraba tanfam ase ngasigi miyamna wakhal tahoudrabadi tungda Manipur soidana kaigane ngaihaki wakhal khanduna shel khara piramba natraga pochei khara mateng taurami haiduna matik chadaba mi luchingba oina khalabadi Manipur awafamda tagane asigumba thodok sing ase thoktanaba Miyamgi Meehut Khanbada cheksinna amadi matik chaba mi khanba mathau tai haina mahakna makha takhi India ga Pakistan ga lonaraga leriba border akoigi LOC line of control sida wang chauraba army mayam ama AK47 paraga leriba se nungti gi lan sokna branem ta habirone sokna de ko adubu anytime Pakistan line tarpa matam dak long thengnaraga thengadoi natra thengadoi ni ko dumaina koi so koi political leaders mayam loin ahiba thamba mathau taiwa karigino anytime political war la ko matam dak long thengna ba ma kedo yawi mama wai su pukchel saurira natraga kerom ta haije waro wiro haigrabnina kedo yawi ma gi dangta chenbirani kedo bagino akoi maira da maitan bora am thadarami ante yembiune maitan bora am thadaram madunam lam gandori ba potu gi reason maram do dun ohen ba kai maram sabra ne dabirone mama waina maitan bora thadari ba nupa duna constitution khangba ek khangba lo khang fazana fight to bangam gadaba ekoi ijati gi damta ifuru gi damta manipur gi damta fight to bangam gadaba oitaragadi maitan bora do loksan biro aduga magi damta wak to biyo ba aduga piri ba miduna laik su haitaba kaim su khangdaba oiragadi hayeng fight to bangam oidaba oiragadi sen khra paena mama hoi thamai ba lakpada mama hoina thamai gragadi mama hoi Leibak Thugaiba Yaobaga ko sengna harbada